¿Tu gato es solo un compañero adorable? Piensa de nuevo. La ciencia demuestra que tu felino es un terapeuta viviente. El ronroneo no es solo un sonido bonito. Estimula la liberación de oxitocina, reduciendo drásticamente el cortisol, la hormona del estrés. Estos animales nos obligan a tener rutinas, mejorando nuestro sueño y nuestra salud cardiovascular. No es magia. Es biología pura. Tu gato no es solo amor incondicional, es un beneficio médico que tienes en casa. Para más curiosidades gatunas, suscríbete a nuestro canal.